Test hat drei Teile. Sie hören kurze Gespräche und Ansagen. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Lesen Sie zuerst die Aufgabe, hören Sie dann den Text dazu. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Schreiben Sie zum Schluss Ihre Lösungen auf den Antwortbogen. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Ach, Verzeihung, wo finde ich Herrn Schneider vom Betriebsrat? Schneider, warten Sie mal. Ich glaube, der ist in Zimmer Nummer 254. Ja, stimmt, Zimmer 254. Das ist im zweiten Stock. Da können Sie den Aufzug hier nehmen. Zweiter Stock, Zimmer 254. Okay, vielen Dank. Ach, Verzeihung, wo finde ich Herrn Schneider vom Betriebsrat? Schneider, warten Sie mal. Ich glaube, der ist in Zimmer Nummer 254. Ja, stimmt, Zimmer 254. Das ist im zweiten Stock. Da können Sie den Aufzug hier nehmen. Zweiter Stock, Zimmer 254. Okay, vielen Dank. Nummer 1. Entschuldigung, was kostet dieser Pullover jetzt? Da steht 30 Prozent billiger. Einen Moment bitte. 19,95. 19,95 Euro. Ja, Euro natürlich. Okay, den nehme ich. Entschuldigung, was kostet dieser Pullover jetzt? Da steht 30 Prozent billiger. Einen Moment bitte. 19,95. 19,95 Euro. Ja, Euro natürlich. Okay, den nehme ich. Nummer 2. Ach, entschuldigen Sie bitte. Ja, bitte? Haben Sie eine Uhr? Wie spät ist es bitte? Ja, jetzt ist es gleich 5 Uhr. Was? Schon 5? Vielen Dank. Wiedersehen. Ach, entschuldigen Sie bitte. Ja, bitte? Haben Sie eine Uhr? Wie spät ist es bitte? Ja, jetzt ist es gleich 5 Uhr. Was? Schon 5? Vielen Dank. Wiedersehen. ዝያዳ ትሒቱ ኣሎ እቲ ድምፂ። Nummer 3. Was wünschen Sie bitte? Ich hätte gern die Salatplatte und ein... Entschuldigung, die Salatplatte ist leider aus, aber die Bratwurst kann ich Ihnen empfehlen. Ganz frisch heute. Nein, danke. Ich esse kein Fleisch. Gibt es etwas ohne Fleisch? Ja, nicht mehr viel. Fisch oder Pommes? Fisch. Tja, dann wohl die Pommes. Was wünschen Sie bitte? Ich hätte gern die Salatplatte und ein... Entschuldigung, die Salatplatte ist leider aus, aber die Bratwurst kann ich Ihnen empfehlen. Ganz frisch heute. Nein, danke. Ich esse kein Fleisch. Gibt es etwas ohne Fleisch? Ja, nicht mehr viel. Fisch oder Pommes? Fisch. Tja, Dann wohl die Pommes. Nummer 4. Haben Sie Kinder, Frau Heger? Ja, einen Sohn. Und wie alt ist er? 9 Jahre, seit gestern. Ach, da geht er ja schon zur Schule. Ja klar, schon in die dritte Klasse. Haben Sie Kinder, Frau Heger? Ja, einen Sohn. Und wie alt ist er? 9 Jahre, seit gestern. Ach, da geht er ja schon zur Schule. Ja klar, schon in die dritte Klasse. Nummer 5. Ach, entschuldigen Sie, wie komme ich denn hier in den zweiten Stock? Die Rolltreppe da vorne ist kaputt. Da gehen Sie rechts um die Ecke und nehmen den Aufzug. Um die Ecke rechts. Aha, danke. Ach, entschuldigen Sie, wie komme ich denn hier in den zweiten Stock? Die Rolltreppe da vorne ist kaputt. Da gehen Sie rechts um die Ecke und nehmen den Aufzug. Um die Ecke rechts. Aha, danke. Nummer 6. Guten Morgen, Herr Albers. So früh schon bei der Arbeit? Ja, ich hab noch viel zu tun. Morgen fahre ich doch für 3 Wochen weg. Ach ja, das habe ich vergessen. Wohin fahren Sie denn? Zu meinen Verwandten, nach Polen. Na dann, schöne Zeit. Guten Morgen, Herr Albers. So früh schon bei der Arbeit? Ja, ich hab noch viel zu tun. Morgen fahre ich doch für 3 Wochen weg. Ach ja, das habe ich vergessen. Wohin fahren Sie denn? Zu meinen Verwandten, nach Polen. Na dann, schöne Zeit. Also, ንTeil 1 ወዲእና ኣለና። Teil 2፣ እታ Teil 2 ናይ ሕብሪ ኣብ ዝቕፅል ክንገብራ ኢና። ሕጂ ንእሽተይ ክንደግሞ፣ ነዚ ተርጉም ዝገበርናዮ ንእሽተይ ክንደግሞ ኢና፣ ክንተራረመሉ ኢና ማለት እዩ። ክንምለስ ኢና ናብ ቁፅሪ 1፣ ናብ ቁፅሪ 1 ክንምለስ ኢና ማለት እዩ። So እዚኣ Beispiel ስለ ነበረት ብዙሕ ኣይተብልን እያ ማለት እዩ። እዛ ቁፅሪ 1 ብ254 255 ማለት እዩ። እሳ መልሳ ብዙሕ ኣይተብልን ማለት እዩ። Also ኣብ ቁፅሪ 2 ክንከይድ ኢና። ቁፅሪ 2፣ ቁፅሪ 1፣ ሶሪ፣ ኣብዚኣ ቁፅሪ 1 እዚኣ ማለት እዩ። ኣብዛ ቁፅሪ 1 ምልክት እናገበርኩ መታን ክርዳእክን። ሕጂ ኣብዚኣ እታ ሕቶ እዚኣ was kostet der Pullover ማለት እዩ። እንታይ መሊስክና? እንታይ መሊስክያ ሰሉ? C። C መሊስክያ። ፋኑ ኸ? C። C። Sehr gut፣ ፅቡቅ። ክልቲኽን right መሊስክና ኣለኹ ማለት እዩ። Richtig ኣለኽን። ምክንያቱ እታ ሽሙ 19 ነይሩ፣ 25 ሰንት እያ ነይራ ማለት እዩ። 19 ዩሮን 95 ሳንቲም ማለት እዩ። 95 ሰንት ማለት እያ መልሳ ነይራ ማለት እዩ። Also ቁፅሪ 2። B። B። Glas 5 እያ? Ja። Glas 5። ክልቲኽን B መሊስክና? Ja። Sehr gut። እዚኣ እውን ፅቡቅ መሊስክና ኣለኹ ማለት እዩ። ቁፅሪ 3 ምናልባት እንተዘይተረዲእክን መግለፂ ክበክን እምበር ተዳ እንታሽሙ ተኮይኑ ኦሮ ተመሊስክን ወስቲ ግዜ እንታሽሙ ክኸውን ስለዝኾነ ኣብልኒ። ቁፅሪ 3። ያ። ቁፅሪ 3። 3 አ። አ። ኣይተኸኣልግኒ፣ ኣይተኸኣልግኒ። ኣብ ቴጋ ስሪሕና ናይ ወድን። እዚ ኣብ ቴጋ ስሪሕክን ነይሩ እዚ? ኣዎ፣ ዳግማይ ስሪሕና ነይሩ። ኦኬ፣ አ፣ ጽቡቕ። ኣረ፣ ቀጽላ፣ ቁፅሪ፣ ደሓን ምድጋም ኣይጽላእኒ፣ ምድጋም ኣይጽላእኒ። ቁፅሪ 4። ጽቡቕ ኣለኻ። ቁፅሪ 4። ቤ። ቤ። ቁፅሪ 4፣ in de dritte Klasse ኢላ። ቤ ማለት እዩ። ክልቴኹም ቤ መሊስክና? ያ። ያ። ማለት ብዓይነት ንሆና ኣምፂኽና ዳ። ኣዞ፣ ቁፅሪ 5 ኸ? ቁፅሪ 5 አ። አ። ያ። ኣሃ፣ ፋኑ ኸ? አ። ቁፅሪ 6? ሴ። ቤ ንኽእል። ቁፅሪ 6፣ ቁፅሪ 6 ክንደይ ኢልክና? ኣነ ቤ ገይረ ኣለኹ። ኣዞ። ሴ ኸዓ እንታይ? ናትክ እንታይ? ሴ። ሴ። ሴ፣ ያ። ሴ። ኣዞ፣ ሕጂ እታ መልሲ ክትከውን ትኽእል ሴ። እዚኣ ትኸውን። ክንደግማ ኢና እንዲያ ምናልባት ክንሪኣ መተን። Wohin፣ ቁፅሪ 6፣ wohin fährst du, Herr Albers ብሎ ኣሎ። ናበይ ኢኻ ክትከይድ ኣቶ ኣልበርስ ዝበሃል ማለት እዩ፣ ሓቶ እዩ ዘሎ። ሽዑ ኮሌጋ ናቱ ማለት እዩ። ናቱ ኮሌጋ ሓታቶ መስለኒ፣ ጓል ሓታቶ ተጋጊ። Guten Morgen። ያ፣ ጓል ኣትሓቶ። ያ፣ Guten Morgen ኢላ። Guten Morgen, Herr Albers. So früh schon bei der Arbeit ኢላ። So früh schon bei der Arbeit ኢላ ገለ ሓታቶ ነይራ። ድሕሪኡ ja, ich habe noch viel zu tun። ገለ ገለ ኢልዋስ ምስልና። መወዳእታ ግን እንታይ ኢልዋ ነይሩ? Ja, morgen fahre ich doch vor drei Wochen weg ኢልዋ ማለት ከምዚ ጽባሕሲ ንሰለስተ ሰሙን ዝኸውን ክኸይድ እየ፣ fahre weg፣ fahre weg ኢልዋ ማለት ምሻ ኣለኹም፣ ክኸይድ እየ weg፣ wegfahren ኢሉ ገለ ኢልዋ። Ach so, dann hab ich schon vergessen, wohin fahren Sie denn ኢላቶ ማለት hab ich schon vergessen። Ach so፣ ገለ ለምሰለታ ሽዑ ሞ ታታ ኢልዎ zu፣ እታ ነጥቢ ዘላ ሕጂ zu verwandern nach Polen ኢልዎ ማለት እዩ። ማለት ሕጂ Verwandte ማለት ከዓ ከምዚ ፋሚሊ ማለት እዩ። ቤተሰብ ማለት፣ ሶሪ። Verwandten። ናብ ፋሚሊ፣ ናብ ስድራ፣ ናብ ቤተሰብ ክኸይድ ኢሉ። ናብ ቤተሰብ ክኸይድ ተኢሉ ከዓኒ፣ እሶ እንታይ ይኾን ኣሎ ማለት እዩ? ፋሚሊ ክኸውን ኣሎ ማለት እዩ። ኣርባይት ኣይከደን ማለት እዩ። ፋሚሊስ ይኸይድ ከም ዘሎ ማለት እዩ። ሽዑ፣ ና schöne Zeit ኢልዎ ከዓ፣ መወዳእታ ከዓ schöne Zeit ገለገለ ኢልዎ ከዓ፣ ንሽዕል ኢሎም ነይሮም ማለት እዩ። ምናልባት እታ ቮይስ፣ እታ ኣውዲዮ ተሰሚዕና ኢኹም ፋሚሊ እያ ትብል ማለት እዩ። ስለዚ እታ መልሲ ሰ ትኸውን ማለት እዩ። ኦኬ። ያ፣ ምናልባት፣ ወላ ሓንቲ እቲ ንእሽተይ ታሽሙ ከብለክ እንተ ደኣ ኮይነ፣ ንእሽተይ መታን ክርዳእክን፣ ኣብዚኣ ሕጂ፣ ንሕሞ ኣውርድ ከብለልክን መታን። ያ፣ also። ኣብዚኣ mit dem Aufzug፣ Aufzug ማለት ሊፍቲ ማለት እዩ። ሊፍቲ፣ Treppe ማለት ከዓ ልክዕ ከምዚ ንሪኦ ዘለና፣ እዚ Treppe ማለት እዚ Treppe ይበሃል፣ ኣስካላ ማለት እዩ። Ecke እንተኮይኑ ከዓኒ ከምዚ ኩርናዕ ማለት እዩ። Rolltreppe ዝበሃል ከዓኒ ብትግርኛ እንታይ ይበሃል? ካይናኖ ግን፣ ኣውቶማቲክ ትማንክ እቲ ታሹ ማለት እዩ። Treppe ኮይኑ ግን ብኣውቶማቲክ ማለት፣ ኣውቶማቲክ ትኸይድ ማለት እዩ። እዚ Meer ማለት፣ Meer ማለት ከዓ ባሕሪ ማለት እዩ። Urlaub፣ Urlaub ማለት ፋሚሊ ስድራ ማለት እዩ። Arbeit፣ Arbeit ስራሕ ማለት እዩ። እዚ ወላ ሓንቲ። እዚ ከዓ ወላ ሓንቲ Klasse ማለት ክፍሊ ማለት እዩ። Dritte፣ neunte፣ vierte ከዓ እናበልና ከዓ ዝተፈላለየ ነርና ማለት እዩ። ኩሉ ዳርጋ ቦርቱ ዳርጋ ተማሂርና ነርና ኣብዚ ታሽ ማለት እዩ። ኣብዚ ከዓ እንተቢልና ከዓኒ ፖመስ ማለት ድንሽ ማለት እዩ፣ ናይ ድንሽ ታሽሙ። እዚ ፊሽ ማለት ከዓ ዓሳ ማለት እዩ። ቡርስት ማለት ከዓ ከምዚ ዓይነት ስጋ፣ ጥሑን ስጋ ማለት እዩ። ጥሑን ስጋ ኮይኑ ከምዚ ማለት እዩ። እዚ ወላ ሓንቲ ሰዓት ማለት እዩ። 15 ኡር ማለት 15 ኡር፣ 15 ሰዓት 3 ማለት እዩ። ግላስ 5 ማለት ከዓ ግላስ ናይ ትሬን ታሽሙ ሓሙሽተ ቁፅሪ ማለት እዩ፣ ሓሙሽተ ላይን ማለት እዩ። ሃልፍ 5 ማለት ከዓ ኣርባዕተ ፈረቓ ማለት እዩ። ኣሎ ኣብዚ ወላ ሓንቲ ኣብ መጀመርያ ነበረት ከዓኒ እቲ ፕሎ ማለት ጉልፎ ማለት እዩ። ስራሕን ተደውሎ ኣሎ ሰብ። ኦኬ። ሰምዓኒ ኣለናን? ድምፂ ትሒቱ ተደዊላትካ ዳ? ኣይ፣ ንዓይ ዘይደወለትንን። እስማዕ የለን ሕጂ? ድምፂ ደወለካ? ተራኺና ዳ? ይስማዕ የለን፣ ሕጂ ይስማዕ የለን? ኦ፣ ብጣዕሚ ትሒቱ ኣሎ። እሞ ዓፅየካ ዶ ክኣቱ? ምናልባት ደሓን ዝያዳ እኮ ትፈልጦ ነርክን፣ ታሽሙ ተማሂርና ነርና እንዲና። ምናልባት ዘይትፈልጦ ተለኽን ደሓን ወላ